After for Mamina Akuma Radio 97.1 and for Akuma TV. Send the two. We are seeing a new say Nyamia Demo on the 1st of October 2023. Ojada Kwesida Anopa no watch. Fufu festival ebetumi abaso na no kwasem se fufu no ye pe wo mo animu wo ma kasa wo te waduro kasa nso a wo mutumi etina fe kontomo a wo mo so etimi twa enti no na ye frɛ wo mo a ebetumi aboa mommy's joint one of the joints a oba Akropong na obodin a obi anim eboaseto newly open next eno so ho ana fe Akuffo road abramama wagye ba bia afa ne senti na hu hia se ye Fufu festival na yede mommy's joint eka ho abramama na yede no eka ho enti ni sabre ya boy pin mommy's joint na fi yene no so eni komo ye hwa ahoboa no se ne ati akwafa mommy ye mo akwa baba Okuma radio na fi Okuma TV eso mejemusu yo nyame adoma 1st of October 2023 shoe fabric anim ho no Okuma Fufu festival no ebeba so wa ho bo etisen oh madam ase pa Okuma Fufu nyame nhira mo se motimi afa adwene se mutimi de fufu festival ereba so dwura imu meda mu nyina ase na emomu nsuro kura na me ya adoma ahoboa na ya boa ya ho papa momis na kasa imu nsuro ya boa ya ho asie mu bodidi afele ankasa enu ana wasanka nti ye hiamu fiti adu kuro mu enkran bebia ye gina mu amudidi wo momis wa brama ma ho bu asoto sese makobue new branch wo ho eye Akuffo road Amanfo ho so mi ginam so wo ewo manfe kwanso nti ehia mu nyina mommra na yenji yani odwada kwesida no ya start F8 anopa 8 a ye ginam agese mabre amkwa akoda ansa do bia timi koni fie ginam ti ehia mommra mmodidi na momfele pa Okuma anye da masnya mi nhyiram se na be ya obi abenya ne obedi yakra ya makwa baba Okuma radio 97.1 na fi Okuma TV eso madam ase Bajo ne frozen Patrick friend David. Okay. David, me hu say wuta ba hanu wo ba fufuo denti na wo ba. Patrick kokwententi na we ba. Abeti. Na Okuma radio ye ko shoe fabric na ko fufuo free. Uji mu ana say me jam pa me ba pa. Oh, send mommy kai de. Mommy wo ba na hanu ma na dian ye de ye. Onya awblasen so ma. Nti se mommy ko de nyan se be di na chia ko. Rasta e be na papa ye ba so no mommy ne ba brante ba ko prof oyobia obre ne ho ase bo adwuma papa doctor say David ono no owo ni papa ne owo radio pa ne na doctor no mo hana fe mayo no so e wo ho no mo a o nyina aboa e ma ye mommy's joint ni joint yi etumi jan na so papa ntwa mommy o hwa ensan hodo four cousins no ni ade knockbacks o nyina wo bi ho no mo a enye bete ensan hodo bebrebe je mama ba oba joint o se be stand send you can say oba you stand na ade bia tumi akoso na hwe mommy ne stand ni mu a enye children service kra Jack Daniels Bacardi's Red Label beef after chese ensa Johnny Walker Black Label wo mu nyina ewo mu a chese mama ne stand no a wode ba Okuma Fufu festival na se no enye bete old Professor Premium whiskey ni nyina no ebi ohano mo original premium cream liquor ni nyina no chese mama ede ba eni Okuma mo de asembe ba pa na mama mani bi ha momra na yendi nkomo Okuma radio Okuma TV na chese the blue man so piem wa momra I'm born to say 1st of October. You don't enjoy film. Oh, Mushe bebre. She Gio ye GKK. Ye de ope bia onya wonche ensan aduane den na ope. De ope bia obenya. Itimu de musiesie mu ho. Ema 1st October. Yo, you better what they from saying? Pasha FM Esther. Okay. Yo, hello, bra. The blue man hunting no. At the same. Na we didn't day. Me didn't the Priscilla. Okay. Yo, me ka search here for nyina wetie me say. 1st October nyina ye gina mommy's joint here name. Ye nso ya boaboa ye ho a ye retwen wo. Ye da mo nyina ase. Yeah man. So ye dey was the blue man. No ka say shia me ka che say osofo me ginamu o say opacho. Denti na opacho no. Asembe na ba nti opacho. Oto kakra me kan say 1st October and nipa mbra ebe nya nipa bebre wo mbra because aduanan de mo wo ho
nti me frɛ me matchofo no nyinaa sɛ mombra sawa nosta shadow more boys mombra a free fufu party na ohia ne wa sanka brana bedidi na fele eno ane the blue man no chese ko obi okoma radio obi mu data say obia ofre sawa no mu nyina so mu nyina omomra na ye nyina yentumi anyi yani ewoye Okoma Fufu Festival Akropong-Akuapem no 1st of October 2023 yegusua yeko yenim entini yenwie ye yenum besia na yakram nemu ibedi ahia yankopon hira mu ela